Salia ali und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Red Dead Redemption 2. Wir sind jetzt dort mitten im Kapitel, oder nein, am Anfang vom Kapitel 3, wo wir im neuen Lager angekommen sind. Und zwar heißt das Lager Clemens Point. Glaub. Doch, ich glaube, Clemens Point ist richtig. Was haben wir das letzte Mal gemacht? Das letzte Mal sind wir in Rhodes angekommen, in einem der grössten Städte von dem Game, wo wir vom Dutch beauftragt worden sind, doch bitte nicht zu fest aufzufallen, weil anscheinend wird da noch recht wichtig, dass wir dort ein bisschen einen besseren Eindruck machen. Lassen wir uns mal überraschen. Dann haben wir noch ein paar Gefangene wieder zurückgeholt, die aus einer Kutsche abgehauen sind und auf den Zug aufgesprungen sind, der vorbeigefahren ist. Spektakulär misslungene Flucht, würde ich mal sagen. Und jetzt sind wir da zurück im Lager Clemens Point. Und jetzt lassen wir uns mal darauf ein, was da für Aufträge auf uns zukommen. Fishing. Ja. The rivers round here, famous for the smallmouth bass. Fella I met showed me a couple spots. You want to join me? Ah, I can't fish with you. You're far too good. Oh, come on, come on. Hey, join me. I'll show you a couple of my tricks. Lernen wir noch etwas. There's a Los. Spot not too far from here that I've been wanting to try out. Glad you're so excited about this. You will be too when you start pulling out smallmouth. Javier, einer von meinen Lieblingsfiguren. The fish should be hungry for their dinner. Oh, schönes Pferd da links. I thought you said it wasn't far. Too far to walk, though. Yeah, come on. Hey, wir wohnen gerade neben einem See. Du, wie wär's mit kurzen Transportweg? Ich hab's nicht gesehen. Das Mal bin ich unschuldig. Gell? Wir sind unschuldig. Been a while since we rode out, just you and me. Probably since we went looking for John on the mountain. Already seems long ago. Da kann sein. How you feeling about everything? Been a strange couple of months. Hey, I can't even return to my country because the price on my head is so big. This is nothing exactly new to me. And I'll always be loyal to Dutch. He sees the world the same as I do. If we have to fight, we fight. If we have to run, we'll run. Gut, er hat alles If we verloren. must die, we'll die, but Der Mann ist ja fast so we'll gewesen. stay free. Da And bleibt ihm anders Dutch, übrig. you don't feel like, well, that he's doing things a little differently now? You saw what happened with that girl on the ferry. No fight, good or bad, is won without blood. I know that better than most. I think too schöner many Mann. People are focusing on Dutch when they should be looking at themselves. What they could have done better. Gut, das ist generell so. Maybe you're right. We'll cut through to the right here. Oh! Ein abnehmender Mond. The other day, I rode down to the Lanahatchee River. I caught some beautiful steelhead trout. You mean the Lanahassee River? No. The Lanahatchee. It runs right near here. Yeah, but it's pronounced Lanahassee. Why is everything in English said differently than it's written? Make us feel stupid? Oh, you're asking the wrong feller. Darum lerne ich gern Spanisch. Weil es einfach so einfach ist. Okay, it's just down the hill here. Hold. Da Tümpeli sollte jetzt dein Geheimspot sein zum Fischen. Ernst? What's wrong, Arthur? Okay, Careful, come on. Javier. Let's go try our luck. Vamos a la playa. Pretty Woo. Country. Beautiful. Come on. Lauf ein bisschen Let's go see schneller. what's Los. biting. Aber sieht schon cool aus. Und so wie es aussieht, hat es einen Haufen Leben drin. You take this spot, Arthur. I'm going to cast from over to the right there, so we're not in each other's way. Nein! Nimm deine Angel wieder führen. Kollege. So. Time of day really can make a difference. Oh ja. They feed early morning or late evening because that's when the insects are more likely to be out. Hat jetzt einer etwas? Nein. Ach komm schon. Wir haben doch letztes Mal schon bewiesen, dass wir voll Profis Lucky we sind. got such nice weather. But rain can be good. Sometimes big fish think the raindrops are insects. Oh, lernt man noch etwas? Ja. Hallo? Hallo? Well, I guess it's still relaxing even if I don't catch anything. Sort of like staring at the sky. It's your bait, I think. Come use some of mine. Oh, it's not the bait. It's me. I've always been a poor fisherman, especially compared with you and Hosea. Just try some of mine. Here, Er ist so modest. Crickets. Ist ein Arthur. Thanks. Ja gut, dann machen wir einen anderen Köder an. Ah, Halte gedrückt. Nein! Ah, doch. Grillen neigt sich hervorragend. Okay. Nehmen wir mal den. Let's go! Well done. Den Grillenköder. Ich schaue jetzt bis ein Hai an. Oder ein Blauwal. Nein, Mann, schütze die Wal. Die Hai zwar auch. Wow! Das war jetzt ein LT gewesen. Halte R2 gedrückt, um mit der Angel auszuholen. Okay. Lasse R2 los, um die Angel auszuwerfen. Schnur. And read in the newspaper that the O'Driscolls robbed and killed them all the next day further down the trail. Yep. You know, way back in the day, Colm O'Driscoll and Dutch were sort of friends. Ah ja? Well, not friends, but they had an understanding. Then Colm's mean streak got meaner, and Dutch wanted to try to live a different way. And now, here we are. Kuckuck. Kuckuck. Ah! Ja, nein. Ja, nein. Another one. Don't rush it, Arthur. Come on. Look at that. That's a good-looking fish. Nicht abhauen. Bitte nicht abhauen, nicht abhauen. Okay. Jetzt haben wir auch einen. Uhu. Oh, keeping you. Boah, 2 Kilo. Oha. Guter Köder, danke Javier. Muchas gracias, amigo. Ohne einen Köder am Haken kannst du die Angel nicht auswerfen. Okay. Okay. So. So, was fangen wir jetzt? Oh oh, unsere Angler kreuzt die vom Javier, glaub. Das war jetzt nicht so schlau gewesen. Oh oh. Come on. Yes. Make sure he's tired before you reel in. Nein. Da bleiben. Was machst du? Komm. Ah, da. Hui. Und raus. Raus. Wieder ein Schwarz. Wow, 2,6 Kilo. Schwarzbarsch. Da wird uns ein Kollege, der, wie heißt er? Der, der immer übers Essen redet. Egal. Unser Kollege wird Freude haben, wenn wir ihm ein bisschen Fisch bringen. Du hast keine Köder. Ja, das ist mir schon klar. Wie finden wir das? Nicht so cool. Und darum gehen wir jetzt da. Tschüss! Javier. Komm, ciao. Pilgrim! Mein Lieblingspferdli. Ich habe nur die. Trotzdem, du wirst so. Oh nein, Tennessee habe ich auch noch. Füttern. Wir sollten auch mal was essen, weil ich habe gesehen, wir sind untergewichtig. Oh, du bist so toll. Gell, Pilgrim? Yeah, Streicheln. you good, girl? Gell? Wie es schmatzt. Ja. Entschuldigung. Entschuldigung. Also, wir müssen auch etwas essen. Ja. Kann man machen. Hey, ich würde etwas ausprobieren. Ich würde jetzt etwas ausprobieren. Und zwar, ich will jetzt schnell probieren, ob ich da ein Lager kann. Ja, geht. Ich könnte mal etwas Richtiges essen. Nicht immer noch das Dosenzeugs. Kochen wir mal etwas. Und zwar, oh, Kaffee. Ja! Kaffee. Eingießen. Das Wichtigste am Morgen ist der Kaffee. Trinkst du den jetzt so heiß? Das ist im Fall nicht gut. Da kann Speiseröhrenkrebs geben. Ja, pädagogisch wertvoller Input abgehakt. Ja, Pinguin. Du süße Fratz. Wo kann ich nochmal nachschauen? Spieler. Da sehen wir, wie gut dass wir zu Weg sind. Irgendwo. Seht ihr? Wir sind untergewichtig. Wenn du zu viel oder zu wenig isst, wirst du über- oder untergewichtig. Bei Übergewicht ist deine Ausdauer beeinträchtigt und deine Gesundheit erhöht. Okay. Bei Untergewicht ist deine Gesundheit beeinträchtigt und deine Ausdauer erhöht. Wenn wir beides nicht, ne? Also, ihr wisst, was ich meine. So. Unser Pferdli. Verbundenheit 4. Von 4. Ja, also überrascht mich gar nicht. Überrascht mich gar nicht eigentlich. So in love, wie wir sind mit unserem Vierbeinerli. Du süßes Frätzli. Schlafen müssen wir nicht. Wir haben eigentlich schon genug geschlafen. Glaub. Gehen wir wieder. Haben wir das Lager vorbildlich hinterlassen, so wie man es macht. Noch kurz reinbrünzelt. Weiter geht's. So. Easy. Easy, Baby. Ja. You done good, girl. Jetzt hätte ich sogar noch lieber. So viel zum Thema bedingungslose Liebe. Wir könnten eigentlich nach Rhodes gehen. Haben wir eh wollen. Dort könnten wir mal die Schulden eintreiben. Dürfen aber keine Unruhe stiften, weil, wisst, Rhodes. Und dann gehen wir shoppen. Sind ihr einverstanden? Oder sollen wir zuerst ins Lager gehen, den Fisch gehen? Wir gehen zuerst ins Lager. Wir gehen zuerst ins Lager, den Fisch abliefern und nachher gehen wir auf Rhodes. Das tönt doch nach einem soliden Plan. So. Yep. Yep. Ja. Yep. Yeah. Wer schiesst? Ach komm. Da lassen wir uns jetzt nicht ablenken. Nein. Die Nebenquest läuft uns nicht davon. Easy there, girl. Das ist Grey Farm, oder? Die Tabakplantage. Wo wir dann, glaub ich, auch mal noch Zeug herausfinden müssen. Pass auf, pass auf! Okay there. Nicht da den Hermelin überkarren. Wenn's überhaupt einer war. Fisch müssen wir auffüllen. Also allgemein Futter. Good morning, my dear. Good We should go morning. fishing again soon. That was fun. Yes, I needed that Hey, Arthur. to clear the mind after. Was meinst du? Sean? Bist du da? Vermutlich schon. Say whatever you damn well please, but I tell you, if I don't get out of here soon, I'm gonna kill somebody. And if you don't stop hissing at me, I'm gonna kill you. Hey! Come near me, sailor, and I'll slice you up. You put that knife. What is Ey. wrong with you two? I ain't chopping vegetables for a living. Oh, I'm sorry, madam. Was there insufficient feathers in your pillow? I ain't lazy, Mr. Morgan. I'll work, but not this. Well, ain't cooking work? My husband and I, we shared the work. All of it. I was out in the fields. I can hunt, carry a knife, or use a gun. But I tell you, you keep me here, I'll skin this fat old coot and serve him for dinner. Watch your damn mouth, you crazy goddamn fishwife! Enough, both of you. Well, come with me then. You want to head out there, run with the men? So be it. But we do more than just hunting. We're hunted. And them things hunting us, well, they got guns of their own. I ain't afraid of dying. Seri, du bist cool. Good. You need anything, Mr. Pearson? Maybe me and Mrs. Adler are gonna take a little ride. Yeah, sure. Here's my list, and can you post this letter for me while you're there? Sure. Come on, Und doch ein bisschen Princess. anständig zu deiner Sadie, Mann. Are you coming with me then, woman? Du auch, Arthur. Zuerst gehen wir deinem Pearson ins Zeug. So I Nein. graduated from chopping vegetables to shopping. Shut your goddamn mouth. Wow. Gut. So, und jetzt You cool erzähl. down then yet? I guess. Now, I ain't no scullion, and I sure as hell ain't taking orders from that sweating half-wit. I guess we all gotta do our share, Princess. Where's that letter? Are you reading this mail now? Oh, robbing and killing's okay, but letter reading's where we draw the line. Here. Dear Aunt Kathy, You are something else. I haven't heard from you in some time, so I pray to the Lord above that your Ich glaube, ich mag sie, ja. health is not Die ist deteriorated cool. further. Blah, blah, blah. It's boring. Ooh. Wait a sec. Listen to this. Since we last corresponded, I have traveled widely, making no small name for myself. Before you ask, I am still yet to take a wife, but I can assure you it's not for a lack of suitors. You ever actually even talked to a woman he ain't paid for? Oh, look. We're all hiding behind something. Oh, harte Front. Return to Tacitus Kilgore. Oh, that. Now that's Dutch's idea. All mail to be sent to the same alias. Whenever we set up somewhere new, Strauss, he heads into town. Tells him to start expecting mail from a Tacitus Kilgore, whatever they changed it to. Here, give me that back. We got work to do. Hoi. Hoi, Hundi, hoi. Hoi, hoi, hoi. I'll take the heat over rain any day. Ist da richtig? Okay. Ja. Here we are. So, what's the plan? I shoot the shopkeeper while you. No! You insane? I thought we was outlaws. Outlaws, not idiots. We rob fools that rob other people. These people, they're just trying to get by. So you Ja, get echt. On in there and you buy us some food to eat. Seri, zügle dein Temperament. Sure. This time, there'll be time for killing soon enough. What are you doing? I'm gonna go check the mail. Nothing exciting. Gut, wir sind in einer soliden, größeren Stadt. Ist das Road, oder? Oder Rhodes? Rhodes, ja, stimmt. So. General Store, da haben wir schon am Anfang wollen rein. How can I help you, miss? It's Mrs. So I need potatoes, carrots, onions, flour, oats, salt, eggs, apples if you got Ja, da könnte länger Sure. gehen, hä? Not a problem. Big family, have you? Something like that. And you sell clothes? We do. Not the widest range of ladies' fashion, I'm afraid. That's all right. I'll look at everything you got. Of course, Mrs. Kilgore. What? You don't even trust me to handle the shopping by myself? Genau so ist es. Verkaufen. Jetzt werden wir All rich, right, Leute. but if it has feathers or fur, keep it in the bag. Alles gut. Alles gut. Wir verkaufen da alles andere. Nein! Going to the post office. Ich glaube, wir müssen zum Hehler. Kann das sein? Ich glaube, wir müssen zum Hehler. Ja, nein. Tschüss. Thank you for your help. You're welcome. Danke für nichts. Gehen wir erst zum Post Office. Braucht noch jemand einen Sarg? Nicht? Gut. Hundi! Hello, ma'am. Ja, du auch, hoi. Morning to you, sir. Oh, wow. Hello, ma'am. You okay, boy? Ruff. Hopp. Hey, boy. Ja, Charlie. Hoi. Hoi. Oh. Baby. Kommst du mit? Good morning, Frank. Good morning. Good morning, my friend. Kommst du mit? It's a So, komm mit. all right? For a private matter. Können wir dich klauen? Really must be going. Don't mention this to Vera. Aufpassen, wenn du über die Straße gehst, gell, Kleine? Ja. You want paying, you get back to it. Hello, sirs. Sir, good morning. Sir, good morning. Hey, mister. Good morning to you. Hey, Mr. DJ. How's your luck? Fine and dandy. Careful there. Hello, gentlemen. Oh dear. Ah, komm mal nicht so näher. Everything okay? Wir sagen jetzt allen Hoi, um das Karma I auffüllen. can't seem to catch a break Seht ihr? today. So funktioniert das nämlich. Guten Morgen, Kollege. Da haben wir etwas. Kostet nichts. Schön. Hat mich gefreut. Doch. Bist auch sehr gesprächig, hä? Ist halt noch morgen früh, gell? Ist halt fünf vor acht drum. Howdy. Howdy. Hello there. Hi there. You know a good place? Get some food? I couldn't tell you. Was soll ich der schlägt mal einen rein. So, guten Morgen. Guten Morgen. Hello. Wilder Westen halt, hä? Morgen, Hoi. Willst du ihm gerne auf den Schoß hocken? Okay. Und du so? Hi. Hi. Kopfgeld bezahlen. Wir bezahlen das Kopfgeld in New Hanover. Oder? Bezahlen. Jetzt müssen wir dringend den Hehler aufsuchen. So. Einfach für unseren Seelenfrieden. Morning. How do you do? I heard one of them damn Fein, fein, fein. Danke, danke. Howdy, fellers. Fine day to you. Aye. Gott, sind freundlich. Oh mein Gott. Oh, da gefällt's mir. Morning, mister. Hey, mister. Hallo, wir haben Hoi gesagt. Nein, wir dürfen hier keinen Ärger suchen. Morning. Heutzutage, wenn du einfach so randomly zu jemandem hingehst und «Guten Morgen» sagst, denkt die Person gerade schon, was wollen die von mir? Und wenn sie noch Kinder dabei haben, packen sie es gerade und laufen davon. So ist es, Leute. Aber man geht auch nicht so Oh, do you have the time there? Sorry. Try zu den somewhere Leuten else. hin. Sorry. Okay, thanks. Sorry, anyway. So long. wohin geht's zum Bahnhof? Entschuldigung, also der Bahnhof ist gerade da, da, da. Hä? Gut, irgendetwas haben wir wollen machen, Leute. Aber ich weiß gerade nicht, was. Gut, Böstele sind wir schon. Den Brief haben wir schon abgegeben. Steige auf den Wagen. Steige hoch auf den gelben Wagen. Thanks. Here. Take that for yourself, okay? Sorry. Und ciao. Thanks. Wow. Well, give it back then. Jesus. Ah. I didn't ask for his goddamn Jetzt habe ich auch help. wollen sagen, Sally, entspann dich. Jetzt habe ich auch wollen sagen, Okay. Come on, lady, get a move on. Move on, Sadie. Not lady. Sadie Lady. So, you get everything? Ich wollte sagen, gehen wir Kleider kaufen, aber wir haben keine Some Moneten. new clothes, I see. Don't start. I can wear what I damn well want. Like I told you, my husband and I shared all the work. I wasn't some little wife with a flower in her hair baking cherry pies all day. Die Frau hat Hosen an, I finde ich don't super. doubt that. Won't be long before you're smoking cigars and Die playing Frau the hat harmonica. Goldnes. I'll have you know, I used to love playing the harmonica before. Well, my house and everything I owned got burned to the ground. I know. I'm real sorry about what you. Maybe I'll keep my eye out for another one. Komm, I don't schneller, want no pity. Los. Just treat me equal and know nobody's taking nothing from me ever again. Die ist traumatisiert, die arme Just Frau. don't kill the camp cook. Please. Hey Hoi. there! Hoi. What you folks up to? Just heading home. You're in Lemoyne Raider country. Keep it cool. You need to Sadie. pay a toll to pass through here. No, I don't think so. You don't Mach think keinen Scheiß, so? Kollege. Sadie! How about you pull over right now? Jetzt schick die Waffe That's weg. what I said. Hey, how's about this? Go, go, go! Oh, Sadie, du Trottelin. Mann! Der Dutch hat gesagt. For Christ's sakes! Los! Are you gonna do something? You're dead! Both of you! You could try shooting at him. I'm gonna run this son of a bitch down. Okay, sie fährt. Watch yourself there. Well, you wanted to see some action, lady. Now you got your Oh wish. Mann! You okay there, Sadie? Of course. You think I can't handle these fools? Oh. Told you I could shoot a gun, didn't I? Lady, du bist einfach ein drüber. Normal. I don't remember asking you to prove it. Only one's paying a gun. Lady. Mach unsere Kutsche enjoying this kaputt. far too much. You're one dead stupid son of a bitch. Ah, hoi! There, see? Not many still. Son of a bitch. This is all but over. Kollege. This is embarrassing. Yeah, you run, you goddamn coward. I think we're good here, Arthur. Jetzt noch rasch looten und dann hauen wir wieder ab da. So viel zum Thema. So viel zum Thema. Was machen wir jetzt mit dir? Gar nicht. Ja, entspann dich. Seri. Ich habe einen neuen Freund gefunden. Das ist jetzt, ich nenne ihn, keine Ahnung, Teddy. Das ist jetzt der Teddy. Der Teddy ist jetzt ein Kollege von mir und den nehmen wir mal mit heim. Gib mir den Hut. Dankeschön. Plündern natürlich. Nach dem sind wir da. Wir haben unseren alten Hut leider verloren, wo wir da die anderen Mädchen wieder eingefangen haben, die über den Zug abgehauen sind. No, pass those reins here. Gell, kommt da gut, Sadie, aber jetzt entspannst du dich ein bisschen. I'm fine. Careful! We showed those bastards, huh? Remind me not to get on your bad side. And they was clearly planning to bushwhack us. Did good. But that's a lot of mess to make near camp. Hope it don't bring anyone sniffing around. Are you gonna tell Dutch? Maybe. Der fährt sowieso. But maybe not. Yeah. So who did they say they were? Lemoyne Raiders? Yeah, something like that. Who knows? Anyway, don't you go ribbing Pearson about that letter. How dare you? I wouldn't dream of it. Right, you wouldn't. I have traveled widely, making no small name for myself. I won't be giving you no mail to post anytime soon, that's for sure. I just want to peek in that journal of yours. The mind boggles. Not a chance. Not a chance. You didn't get yourself killed then, Miss Adler. Not quite. Well, She's I'd like ja, to say I missed your refined conversations, but I'd be lying. I enjoyed myself out there. Yes, we, Mrs. Adler did okay. At shopping? Yes, at shopping. Thank you, Mr. Morgan. Don't mention it. I would ride with you again, Mrs. Adler, if you will ride with me. Maybe. If you prove you can handle yourself. Well, they say I lack finesse, but I ain't afraid of gun smoke. We got this, Arthur. You've already done me a big favor today. Okay, Miss High and Mighty. And nice pants, by the way. Oh, shut up. Ja, echt. Shut up. So. Genau, wir haben ja wollen da das Zeug gehen. Da hinten. Spenden. Arthur. Was denn? Maybe one day you'll save mine. Hi, Tilly. My soul. Yeah, I'd like that. Tilly, komm nachher zu dir. Oh, I'm sorry. Anyway, it wasn't a complete waste of time. Nein. I stole this Swanson? from one of those awful men. You should have it. Geht's so gut, Swanson? Oha. Thank you. Dankeschön. You were blind drunk. I was drunk, but I never forget my manners. Be well, Mr. Morgan. Ah, du Schätzli. Ist doch gern geschehen. Würden wir jederzeit wieder für dich machen. Splendid new hat, Mr. Morgan. Gell? Gell? Haben wir bekommen. Also der andere hat es nicht mehr gebraucht. Der Geschmack. Gut, Gegenstand spenden. Und zwar... Hey, könnte es sein, dass wir am Lagerfeuer zuerst unsere Sachen verarbeiten müssen, bevor wir es spenden können? Ich würde jetzt unbedingt ein bisschen Essen spenden. Verstehst du? Gehen wir rasch ans Lager. Also ans Lagerfeuer. Lagerfeuer, wo bist du? Da hinten. Hoi Tilly. Oh, sie will Domino spielen. Jackie Boy! Oh, bist du grösser geworden, Kleine? Hä? Du? Don't go too close to the water here, Jack. I won't, Uncle Arthur. Kann man da nicht zubereiten? Muss ich mein eigenes Lager aufbauen? I've lost my mind, Mr. Morgan. Lost it entirely. Nice to see you too, Reverend. I've lost Es geht uns allen I gleich. used to be an intellectual. Now I'm just a fool. Du bist noch nicht nüchtern, da ist das Problem. Happy as a fool. You all just laugh at me. I know you do. Nein, eigentlich nicht. Eigentlich nicht. Eigentlich tust du uns leid. Polly. Polly. Ah, warte. Ich müsste in der Wildnis kochen. Du, keine Ahnung, Leute. Keine Ahnung, wo ich da mal ane klatsche. Ich probiere jetzt nochmal etwas. Wir geben noch nicht ganz auf, nur so halb. Oh. Hello. Hoi. Kontrollbuch. Mm. Arzneiwagen nehmen. Frisches Obst. Wir sind ein bisschen ausgeschossen. Wir können es nicht leisten. Ah, okay. Okay. Aber jetzt habe ich, glaube ich, gecheckt, wie man das Futter auffüllen kann. Wie man das Essen auffüllen kann. Wir müssen dringend Geld farmen. Ganz, ganz dringend. Wie wir das genau machen, fragt mich nicht, aber wir werden schon etwas herausfinden. Gut. Ja, eh. Dann würde ich sagen, Leute, das war's für heute. Wenn euch wieder gefallen hat, dann würde ich mich um einen Daumen nach oben freuen. Lasst gerne einen Kommentar da. Und Abo nicht vergessen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Okay. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Ciao.